Ub, txiv ntxawm, pom lawv YouTube lav lawv nyiaj ntau heev, mob siab dhau lawm. Kuv nyuam qhuav mus xwv xam lawv cov YouTube los tau nyiaj heev tab sis mas xav ua kawg tab sis mas tsis muaj nyiaj, hloov peev. Ces kuv hais koj ua txiv ntxawm, wb kuj muab lub qee nyom thiab cov nyuj no muag es wb mus ua YouTube no. Yog koj xwv xam tau thiab koj twb ho pom lawv ua tau ces muag ces muag xwb, yog tias lwm hnub wb ua tau ces wb mam li rov qab tuaj txhiv xwb. Ua ntawd mas, ua ntawd na, sim ua ib zaug seb ua cas. Wb tso wb mus nrhiav seb puas neeg tuaj yuav yom. Yog muaj neeg yuav no wb muab muag. Yog kwv tij, uas lub qhov nyuj uas txiv ntxawm wb coj koj tuaj saib ces tag nrho pheev no lub pug txiv. Cov nyuj ces uas muaj li 20 tawm tus no. Wb xav tias wb muab muag nyuv rau koj no. Peb lub qhov nyuj no mas tsuas tau li ntawm 11 phav dollar xwb na. Seb neb ho puas muab. Yog neb tias muab no los kuv yuav, neb tias tsis muab no neb mam mus nrhiav lwm tus na. 11 phav dollar yom? Es hais txog ntawm cov nyuj ne? Cov nyuj ces kuv laij rau hauv tib si li na. Ua koj laij cov nyuj tib si rau hauv es nyuam qhuav 11 phav dollar xwb. 11 phav dollar xwb na. Ua tiag ua 11 500 dollar los mas. Ua li mas. Kuv tij ib zaug lawm ces neb ho thov los kuv ho pab neb thiab neb ho pab kuv thiab. Kuv mam muab nyiaj rau neb ces ib chim kuv fev nyiaj neb. Ua li ib chim koj fev nyiaj tau. Pab mus no xwb. Ua cas nej pab wb ntiav tuaj na nej tseem sib tuav tes ua dab tsi no? Peb xyaum nej, nej twb ua ne. Luag yog xab poom xawj luag thiaj li tuav tes xwb na, nej ua dab tsi li ko tso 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 tso, sib nyiam tsis tau lawm. Cov me nas no mas xab poom xawj saib xyuas zoo tsis pub nej ua cas rau li ho. Lwm zaus txhob ua lawm na, xab poom xawj thiaj li ua laib xwb na. Neb ua li ko ko lab nis txhaum plaub ne, yuav ua cas? Xab poom xawj tsis muaj nyiaj lawm, xab poom xawj ntiav nej txaus lawm. Txhob ua li ko lawm na. Cov me nas no, peb cov xab poom xawj no yuav hav xam cia ho. Neb ua li ko ko lab nis txhaum plaub ne, neb tsis pom lawv ua ua nas nyuam qhuav muaj ob peb hnub ntawd ib txhaum plaub ne, tus txiv neej tsis kam yuav tus ntxhais li ne. Ko lab nis txhaum plaub, xab poom xawj tsis muaj nyiaj lawm, xab poom xawj ntiav nej txaus lawm. Cov tso rau xab poom xawj xwb, txawm xab poom xawj txhaum plaub xab poom xawj nyiaj ntau, xab poom xawj mam rho nyiaj nplawm kiag xwb. Lwm zaus txhob ua na neb na, to taub los vas neb na. Neb ob tug txiv neej nkaus xwb os. Ob tug tom no neb txhob khawm khawm lawm na. Ua yog tsis ntxawm, ua cas thaij nas tsheej mas kuv nyiam niag pog ntawd kawg a. Koj yam thiab. Ntsia mas nws kuj nyiam kuv thiab no ne. Koj na, ua no, zoo nkaus kuv nyiam tsawv thiab ces wb kom ob yawg hluas coj ob tug nram qab, wb ob niag muam na yom, coj mus thaij. Kom ua ob niag ntawd. Twb tas los tsis qhuab cai li. Neb ob yawg na, twb hais tias luag hav xam me nas, khawm los khawm me nas thiab, sab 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 sab. Sab sab sab. Twb twb tas paj tag tias kom txhob khawm khawm cov me nas no luag yuav hav xam tua cia no ne. Khawm tau ib pliag muaj siab ne ua cas. Ua no na, nej cov ua nas ej thiab pheb ej yom, hnub no peb daim tshav nas no mas ua poj laib thiab nas ej sib txeeb pheb ej. Nej nkag siab os? Ces pheb ej no yom, Ces ua neb tuaj sib txeeb tus no na, ces neb sib ntaus na. Nkag siab. Li ntawd ces pib tau, muab koob thej los. Ho nram neb no los ib yam nkaus na. Tus no ua phab ej, neb ua nas ej ib yam, ua nas ej ua paj laib, ib tug ua nas ej ib tug ua paj laib. Los, tsis yog zaum li neb, koj yeej meem khawm tus nas ej no li no twj ywm na. Koj khawm li ko ces kuv yuav ua thaij neb os. Khawm ntawd. Thov koj tsis koj kuv ha. Ua nees xwb na. Ua nees xwb, siab txias txias mas. Ua ib tug xab poom xawb siab me ua txab tag koj kuv yuav thaij. Npaj no ces koj hais tias koj hlub nws ib leeg xwb no na. Ib ob peb, action! Kuv hlub koj ib leeg xwb los puas yog mas? Neb luag lawm, tsis laib, tsis laib, tsis laib, txhob luag li os, peb ntiav neb kij mus no luag dab tsi, luag tsis laib na, txiav nyiaj hnub tawm no. Los kuv hlub koj ib leeg yam thiab. Zoo kawg, zoo kawg, good, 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 really good. Txhob siab me me li koj mas. Tsij kawm twj ywm, txab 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 txab, cas ua tus xab poom xawb ua koj pais tsis txog qhov twg txab tau koj. Npaj no. Koj ntsia tus koj leej twg? Tus no yog kuv tus hluas nkauj es kuv ne. Ok, zoo tshaj plaws, ua tau zoo kawg. Ua tsis tshuav qhov twg thiab na. Ua, tus no tsis pub khawm ho, tshav no. Ua, tus tsawg khawm thiab. Tsis li ko ces tsis, yog li ko ces tsis, tshav no tsis ua lawm. Tshav no tsis ua. Yog tseem khawm ces tshav no tsis ua. Ua li no na, tam sim no ces pauv siab lawm, daim nam ua sib txeeb phej pas tas ces peb tsis ua na, ces peb ua tshav nam sib hlub. Tso, koj thaij na. Koj thaij. Tso ua wb ua phab ej xwb chim no na. Rau qhov tias pas tas nkawd tsis txawj ua ne ces wb ua phab ej. Koj thaij. Txhob maj maj. Kiag tam no. Puas tau npaj? Npaj. Tus hlub, xav kom peb sib hlub mus no xav kom peb txhob txawj tu xwb yom. Puas tau laib na? Laib lawm. Saib soj. Ua, thaij duab xwb. Thaij video mas koj thaij duab tsi lawm? Koj tias kom kuv thaij no ces kuv tsis thaij. Thaij video ua nam ho, koj nyem lub no nyem lub no ho. Li ntawd mas. Ua na, nyuaj dhau ces nej plaub tug no na, nej mus ua nam na, nej mus thaij nam kom laib los rau wb thiaj tsim nyog qhov wb ntiav nej na. Nej mus thaij nam tso, peb ob khub no ces peb zaum ntawm no tos. Nej mus yuav ua daim nam twg los ua kom laib ib xuab moos xwb mas. Nej ua nam tsis ua mas, pais, nej mus ua nam puag nrad na. Pais, tus hlub, peb mus nrhiav chaw sib tham xwb. Neb ces wb ntiav tuaj ces tsis ua nam li, coj peb mus ncig. Ok, los thaum no kuv hais koj, muab qhov no koj siv na. Qhov no mas tsis yog tias nyiaj hli os, qhov no mas kuv muab rau koj xwb. Qhov no me me xwb, nyiaj seem xwb. Tsis quav nyuj ne. Xab Peem Xawj, koj tsis quav nyuj os. Oh my God, he. Pab qaib, qhov nyiaj no kuv muab rau koj siv, twb tsis tau hais txog tus nyiaj hli. Txog hli kuv tseem muab nram no rau koj. Ua nws twb los los? Nyaj chim no pab niag qhev ntawd ua lab nam ntau los? Ib, ob, peb, tsheej. Koj es hnyav tag npaum li, ua tsev koj li. Zoo lawm, zoo lawm, zoo lawm. Pais thaij tsham neb sib sib hlub pem. Muaj ntshav ntuj ua ib teg. Ua ib niag tseem pais tso quav tsis tau lawm. Ces peb zaum ntawd tau. Zoo a. Ub, cas nws ploj qhov twg ntev tag npaum ne? Nkawd, sawv, peb tos ib hnub no tsis pom nws los ces peb mus tsev ntag. Lom zem tiag yom. Mas ua si lom zem tiag. Cas nej twb thaij nam los los? Thaij los. Tab sis yog tsis pom tshav ntuj, tshav ntuj muab tsi a? Ua cas? Tsis pom cas? Nws tias nws mus nram hav zoov no, peb tos ib hnub no tsis pom nws los li, xav tias los nrog nej nyob no. Peb yuav nrog peb nyob rau cas no, los los peb tsis pub nrog peb nyob li ho. Nej kom tuaj ua nam ho. Tsis saib xyuas, tsis kaub huam xwb las. Twb tsis pom nws los nws yuav cas? Neb ob yawg ntawm no es ua cas? Wb kom ua, ua no ces luag tsis kaub huam xwb las. Ua no luag tsis kaub huam cas? Ua no ces kaub huam li lauj. Peb yuav mus thov nyiaj ntawm yawg hlob mas peb yuav tsum mus ib tug zuj zus na. Yawg hlob thiaj kam. Ces koj mus ua ntej, tso tus no mus ua ntej. Mus ua ntej. Tsis paub tias luag nyuaj siab. Koj puas laib nyiaj? Ua tias luag nyuaj siab cas muab luag tej neeg ua pawv tas li. Ub, koj puas laib nyiaj? Ub, tej laib, kuv pais, kuv pais, ces koj sib pab. Tus hlub, nyiaj hli os. Tus hlub, tias kuv tsis xav ntaus koj tab sis kuv nyuaj siab dhau. Tuav tsis tuav, tus hlub tus hlub. Ub, koj puas laib nyiaj na? Tej uas nws yeej ntau yom. Ai, txwm nkaus ib lub hlis nyiaj. Tsis tau txaus los? Tsis tau txaus, tshuav kuv. Tshuav koj puas yog? Pom na, tau lawv niam loj, tug pov plab tug pov pob ntseg los. Muab tes luag nyuaj siab cas ne. Cov nyuag dev liam txwv no tsis paub tias ua nws pawv tas luag twb kob huam ua YouTube, twb tsis kawj nws, tsuav los nyiaj yog kuv hauv pliaj lwb txawm tua. Neb twb los los ob tug me tub? Los niam tais. Kuv tus ntxhais ne? Kuv xav muab nyiaj tsis pom li. Kuv xav nyiaj kiag. Ob niag ntsej muag, neb tsis muab nyiaj kuv ces kuv mus hu rau tseem xwm tuaj muab neb tais kiag mus kaw ntag na. Thov koj niam tais. Ntsej muag no na. Khwv nyiaj los them koj niam tais. Nyuam qhuav, nyuam qhuav tuaj. Maj mam txiv ntxawm. Txiv ntxawm, nyob koj haus tsau pas? Tus koj tsis muab haus meej kiag lawm. Koj los los, kuv koj yaim tej no txiv ntxawm. Kuv tsis kheev noj cov tag no, kuv noj cov tshuav, koj tuaj mas muab kuv noj. Koj tsis hlub txiv ntxawm li ces koj tsis muaj hlub pwv xav wb tej zoo no lauj. Luag yus tuaj luag muaj tag, wb tuaj wb kaub huam, muab me nas ua ploj tag li. Ces mus noj tshuaj tuag xwb no, neeg los. Txiv ntxawm os, luag YouTube tau luag muaj nyiaj tau, luag tsis a xais deev me nas os. Koj wb es nyuam qhuav muag kiag tau av tau nyuj tau nyiaj xwb ces tsuas siv kev dua me nas ces kev hlawv hlo npaum nkaus li nplooj qhuav zeeg xwb ntag. Cov muaj kas ntiav deev ib teg no ib ob phav thiab ne, wb qhov nyuj es nyuam qhuav yog 11 nyuag phav tawm xwb, yuav pes tsawg teg. Koj ho ua ntej kuv pom, kuv laus ces kuv xav tias ua kom tsim nyog ces zoo ntawd mog. Kuv ua ib teg xwb os.